Tribinal ki'n etabli pour fer lanket dan konplent fer par ziz ki'n ganny sispann, Durai Karunakaran, kont Sef Ziz Mathilda Twomey, in ofisyelman konmans son sesyon ozordi bomaten. Sa prosesis pou fer pandan 2 semenn. Lo sa tribinal i annan Ziz Michael Adams sorti Lostrali, Olufunmila sorti Nigeria e John Murphy sorti Sid Afrik. Sa bann konplent i enkli labi pouvwar e destriksyon levidans parmi lezot. Apre ki'n ekout tou levidans, sa tribinal lanket pou etabli e donn son rapor lo si Sef Ziz Mathilda Twomey i devret ganny retire dan son fonksyon pour move konportman. Konseye sinyor sa tribinal i Andrew Redding sorti Sid Afrik e i dir ki CAA in resevwar plizyer konplent sorti kot Ziz Karunakaran konsernan konportman Sef Ziz Mathilda Twomey. The Constitutional Appointments Authority considered those complaints and identified three broad categories of complaint or complaints. First, from the 26th of June 2017, there were complaints of perjury by the Chief Justice in the tribunal, which had been constituted previously to consider the complaints made by the Chief Justice of misbehavior by Judge Karunakaran, the giving of false information to the constitutional authority, abuse of authority, and a suspected misappropriation of money. There was a third complaint, sorry, there was a second complaint on the 15th of September. That was related to the decision that was made on the 11th of September 2017 to make public the findings of the tribunal, that is the earlier tribunal, to consider the Chief Justice's complaints against Karunakaran, and I'm going to call that the Karunakaran Tribunal. And then on the 23rd of October, the third category are complaints concerning the Chief Justice's role in establishing the Karunakaran Tribunal. Msye Redding i dir ki CAA in konsider tou sa bann konplent e apre bann deliberasyon zot in deside pour refer zis kat size spesifik pour sa tribinal fer lanket ladan. En rezolisyon ki CAA ti pran le 16 Avril pour apwent sa tribinal pour fer sa lanket. Premye size ki sa tribinal pou fer lanket ladan i alegasyon labi pouvwar par Sef Ziz Mathilda Twomey. On the 10th of October 2016, an envelope containing the order of former President James Michel suspending Judge Karunakaran from office was delivered to the judge whilst sitting in open court and during the hearing of a case. About 20 minutes after the judge had adjourned the case he had been hearing, he was given by the registrar of the court a memorandum addressed by the Chief Justice to him, requesting him immediately to hand over all the files allocated to him and the keys of his office. And thirdly, with the assistance of the Principal Secretary from the Department of Information, Communication and Technology, that's Mr. Choppy, bypassing the IT manager of the judiciary, the judge's access to all his emails was blocked on the day of his suspension. Dezyenm size ki sa tribinal pou fer lanket ladan i alegasyon ki Sef Ziz in detri levidans, sa i dan en ka pour Oktob kont gouvernman ki Ziz Karunakaran i dir ki ti'n fini fer son zizman pour sa ka. Zizman ti an ekri e ti'n remet avek Sef Ziz pour pronons zizman an kour, me Sef Ziz li ti detri sa zizman, reekout sa ka li menm e donn en zizman ki ti lekontrer avek sa enn ki Ziz Karunakaran ti'n donn li. Trwazyenm size i lefe ki Sef Ziz Mathilda Twomey ti fer piblik rapor tribinal ki ti pe fer lanket lo konportman Ziz Karunakaran par donn en interview e met sa rapor lo sit web CELI avan ki Prezidan Danny Faure, ki ti'n osi resevwar en kopi sa rapor, ti pronons son lekor lo la. Sa i fer ki konportman Sef Ziz in depas son lotorite e pouvwar anba Konstitisyon ki an vyolasyon prensip konstitisyonnel lo separasyon pouvwar. The fourth and final issue which the tribunal will investigate is the institution of the Karunakaran Tribunal of Inquiry. The Chief Justice communicated with a senior official of the Commonwealth Secretariat and the former chairperson of the Constitutional Appointments Authority concerning complaints she considered were to be made by her in respect of certain conduct of the judge and the institution and membership of a tribunal of inquiry to consider them. And secondly, the institution of a tribunal of inquiry and the suspension of the judge from office, the Chief Justice, on or about the 10th of October 2016, communicated to the then chairperson of the Constitutional Appointments Authority the suggested terms of a press release to be issued following the suspension of the judge. Judge Karunakaran, in his complaint to the Constitutional Appointments Authority, has stated that this constituted, first, an abuse of the authority of office by the Chief Justice, and secondly, a conspiracy between the Chief Justice and the Constitutional Appointments Authority, and in particular its then chairperson, Mrs O'Rourke, to denigrate and remove him from office as a judge. Premye temwen ki sa tribinal in ekoute bomaten dan son premye sesyon ti Ziz Durai Karunakaran, ki ti donn bann detay lo sa ki in apel bann move konportman Sef Ziz Matilda Twomey. Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik pe ozordi komemor son 25yenm laniverser, zour ki ti fer son premye sesyon. Nou pou annan en reportaz e size Lasanble Nasyonal pli tar dan bilten. I annan nesesite pour bann direkter ek manm board konn plis lo kisisa bonn gouvernans, fonksyon en board ek bi en lorganizasyon. Sa pwen in ganny fer resorti ozordi pandan en rankont de zour ki pe fer kot Lenstiti Guy Morel avek bann manm e direkter board dan diferan sekter isi. Sa rankont in organize par Korporasyon Lantrepriz Piblik, PEMC, an kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel. Se Msye Seamus Gillen, en eksper dan lantrennman direkter bann board, ki pe fasilit sa rankont de zour. Anviron 70 direkter e manm board dan diferan sekter pe asiste sa rankont pour konn plis lo kisisa en lorganizasyon, ki fonksyon en board, regilasyon ki gouvern en lorganizasyon ou lakonpannyen, e ki mannyer pour gard en lorganizasyon soutenab. Ou konnen, i annan en practice Sesel kot zis ou apwent dimoun, ou dir li al lo sa board. Prezan zis sa dimoun i al lo sa board e i ale, i pa ganny prepare pour li fonksyonn byen efektivman lo sa board. E bokou defi ki nou war avek bann board Sesel, petet mon kapab fer referans ek bann board dan bann antrepriz piblik, se ki ou konnen ta fwa petet sitiasyon pa kler, bann board menm pa kler vreman ki zot la pour fer. E annan kekfwa zot napa en clear agenda, or zot pa pe fer sa ki zot devret fer, like, take bann desizyon vreman, vreman high quality, ki a fer ki apre, letan sa i ganny enplimante par zot bann lorganizasyon, nou ava war, ou konnen, parey nou dir, bann valer pe ganny kree, nou a war sa lorganizasyon pe agrandi. Anfet, Korporasyon Lantrepriz Piblik, PEMC, pe organiz sa rankont an kolaborasyon avek Lenstiti Guy Morel. Pran minutes meeting ki en board in fer e ou pas lo la, en bon pe keksoz i actually pa strategic, i pa at the level of the board, i plito bann keksoz management, e ou vwar board i fer management akoz i pa konnen ki son rol. E nou isi at the Guy Morel Institute, nou annan training, i apel Welcome on Board, ki nou'n konmans delivre, me i annan persepsyon, annan de ler ki dimoun i krwar letan zot in ganny mete lo board, zot pa neseserman bezwen training. Mon krwar sa i en keksoz ki nou bezwen sanze, e mon pa konnen ki mannyer nou pou travay avek PEMC, e petet osi avek bann lezot decision maker, ki mon krwar i devret, anybody ki ganny mete lo en board, i devret en requirement ki zot attend training, e ki fer sir ki zot konpran ki zot rol e ki zot kapab delivre letan zot dan bann board meeting. En lot keksoz enteresan ki sa bann partisipan pe aprann lo la, i se ki move direksyon par board en lorganizasyon i kapab anmenn move rezilta pour sa lorganizasyon li menm. Alors, Msye Seamus Gillen pe konsey sa bann partisipan lo ki mannyer en board i kapab anmenn en lakonpannyen dan en bon direksyon, an dot mo, anba bon gouvernans. We learn every day, and this is a fantastic group of people, a fantastic number of very powerful, important people to the Seychellois economy, particularly the state-owned enterprises. So the idea is not so much to worry about what they don't know, but how we can improve the level of operation and the level of performance of the boards in the Seychelles, because if we can do that, then we improve the efficiency of the organisation and the services they provide, and who benefits? The people of Seychelles benefit. Sa rankont i terminen demen. Par kont, Lenstiti Guy Morel in dir ki pou annan ankor bann rankont parey byento. Etidyan ek ansenyan lekol Mont Fleuri Segonder i kapab a lavenir benefisye avek plizyer kalite donasyon ek sipor ki sa lekol pou bezwen. Sa i vin apre ki lakonpannyen Printec Press Holdings in siny en lakor pou adopte sa lekol pandan en seremoni ki'n fer kot sa lekol menm. Direkter Zeneral pour Printec Press Holdings, Madanm Sundari, in deza en ansenyan kot lekol Mont Fleuri. Pandan ki'n kot sa lekol, in okip plizyer pozisyon enportan. In ansenyan kot sa lekol depi son louvertir e i ti kite an 2014. Classroom geography. How many of you do geography in this class? Okay, now you are in S4, and I think the topic should be population and settlement. Am I right? Yes. Okay, very good. Ti pandan enn bann vizit kominoter ki direkter sa lekol, Mark Arissol, ti pe fer, ki ti apros lakonpannyen Printec pour donn sipor sa lekol dan okenn fason ki i kapab. Depi sa, Msye Arissol i dir ki Printec in ede an plizyer fwa. Pour Fourth Day, nou'n bezwen rod bann vye lakoup ki'n deza servi, respray, akoz ti napa sa mwayen pour nou reward zanfan. E zanfan, zot lentere, pa ganny en lakoup ki'n fini, so konmsi pa napa lentere. Me la, sa lannen, Printec in fer en diferans pour nou. Zot in sponsor nou 100 meday lor, 100 meday larzan, 100 meday bronz, ki very quality. So, sa in motiv nou bann zanfan pour vreman partisip dan bann aktivite sportif ki nou ti pe fer nivo lekol. Pour ki sa lakonpannyen i angaze avek bann proze sa lekol, in enportan alor pour annan sa lakor. Msye Arissol i dir ki sa lakor pou permet zot kapab fer bann proze ki tous lavi sa bann etidyan direkteman. Me la ki nou'n ganny adopte, la mon ava kapab prezant nou plan avek Minister Ledikasyon pour ki sa bann keksoz i ava ganny arive. Nou annan TVET, par egzanp, nou annan sa vocational pathway ki pe la. Kot nou pe rod dimoun, bann dimoun pour fer placement pour bann zanfan, bann lakonpannyen. So, lakonpannyen Printec i annan diferan, i annan Oasis, i annan Cocodor. So, tou sa la, i bann landrwa ki nou kapab place nou bann zanfan ki pe fer sa bann technical training. E nou bezwen sa, non. As it is la, nou ankor pe rode. So, ler laport ouver osi, pour zot osi konmans train nou bann dimoun, an retour, benefisye ler zot anploy sa manrmay ki ou train. Direkter Zeneral pour Printec, Madanm Sundari, ti siny sa lakor lo lapar sa lakonpannyen. I dir ki pour li sa lakor i en fason pour reste an kontak e permet li kontinyen ofer son servis avek sa lekol. I feel very honored and I feel very happy at this moment because I always wanted to be connected with Mont Fleuri Secondary, and even at one time we were saying that they'll give us autonomous, that schools can function. So this was my long-term dream. To be on a private school is different because everything is there in place. Where we need to help children, I always wanted to be with Mont Fleuri, and I think I will work with the team to get Mont Fleuri as the best secondary school in the Seychelles. Okay. So Mont Fleuri has another school, like Mont Fleuri Primary. Primary, yes. Are you thinking of adopting it, or it's just Mont Fleuri Secondary? Because I don't have any experience with the primary sector. I'm more experienced with the secondary sector and with this age group. So I will be able to give them more advice and more support with the secondary schools. Pandan sa seremoni sinyatir, Printec ti donn lekol Mont Fleuri Segonder en bon detrwa liv ki pou benefisye ansenyan e etidyan sa lekol. Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik pe ozordi komemor son 25yenm laniverser, zour ki ti fer son premye sesyon. Sa ti swiv eleksyon zeneral miltiparti ki ti fer anba regilasyon nouvo Konstitisyon Trwazyenm Repiblik. Son premye sesyon ti fer National House. Sete parti SPPF ki ti ranport mazorite bann syez dan sa Lasanble, i ti ganny li 27 syez an tou. Travay bann manm Lasanble pour sa premye sesyon, sete pour elekte bann zofisye ki pou responsab ladministrasyon Lasanble Nasyonal parey Speaker. Pour konmanse, Madanm Françoise Shroff ti desarz rol Clerk. Avan nou konmanse, mon ava lir proklamasyon fer par Prezidan anba lartik 107 nou Konstitisyon. Proclamation 1 of 1993. In exercise of the powers conferred by Article 107 of the Constitution, the President hereby summons the first meeting of the National Assembly to be held on 30th July 1993 at the Assembly Hall, National House, Victoria, commencing at 10 a.m. Se manm SPPF ki ti'n ganny elekte pour distrik Bel Air, Michael René, ki ti osi dwayenn bann MNA, ki ti diriz sa sesyon son bomaten, sa apre ki ti'n pret serman. Avan ki mon konmans nou premye sesyon Lasanble Nasyonal, mon ava demann bann manm onorab isi prezan pour pret serman dan lord ki zot pe asiz. Apre, lezot manm Lasanble, enn par enn, ti pret serman e deswit apre, zot ti elekte manm proporsyonnel SPPF, Msye Francis McGregor, konman Speaker, e Msye Danny Faure, ki konmela i Prezidan Larepiblik, ki ti osi en manm premye Lasanble Nasyonal Trwazyenm Repiblik, ti ganny elekte konman dirizan zafer gouvernman, e ansyen dirizan Parti Demokratik, Msye James Mancham, li, i ti ganny elekte dirizan lopozisyon. Enn bann manm sa premye Lasanble, Msye Paul Chow, i dir pour preski zot tou ti en nouvo leksperyans e en moman laprantisaz pour vin en parlmanter. Se nou menm, nou group ki ti fer regilasyon pour Lasanble, Standing Orders. Mon rapel nou de, Shelton Jolicoeur, ki mon osi travay lo la. E apre, premye lalwa ki nou ti pase, ti nou lapey. Akoz Lasanble, sel manm Lasanble, sel dimoun ki met zot prop lapey. Sa i en privilez Konstitisyon i donnen. So alor nou ti bezwen fer nou prop lapey, selman lapey ti set plito par parti mazoriter, SPPF, e nou pa ti obzekte. Nou pa ti ni siporte, selman nou ti konnen nou ti pe gannyen. Be, e nou premye lapey ti 6000 roupi par mwan, plis 2000 roupi allowance pour annan asistan, bann keksoz koumsa. Be, personn ant nou, mon krwar, pa ti annan asistan. Nou ti bezwen tou sa 8000 roupi pour nou viv. Msye Chow i azoute ki sa Lasanble konmela i pli bon akoz i annan en balans. Toulede bezwen fer sa ki Konstitisyon i demann zot fer pour pei kapab marse. I annan dimoun i dir nou annan koabitasyon. I pa vre koabitasyon. Sistenm koabitasyon, bann Franse ki'n envante sa. Be selman zot sistenm ki dir, pour nou, se egalite ant sa de brans. Me savedir, pour li marse, akoz enn i kontrole par en parti, lot i kontrole par lot parti. Ou bezwen annan en agree lo bann keksoz ki ou pou fer marse. Sansan i pou vin en kriz. Me selman mon pli kontan la, parski la i annan gouvernman ek parti mazoriter i bezwen rann kont ki zot pa ti pe fer avan. Zot pe rann kont antre zot menm, me zot pa ti pe vreman rann kont avek lepep. E la zot pe nobou kapab rann kont. OK, i en nouvo, serten keksoz i ganny fouye plito ki lot keksoz, me selman i en bon keksoz. Finalman, i pli bon fason kot nou ete la ki nou ti ete avan. Napa leksperyans i lafason ki en lot manm sa premye Lasanble, Madanm Giovanna Charles, ti dekrir sa letan, me i dir ti annan respe. Me selman, en keksoz ki nou ti annan, ki nou ti kontan, se sa respe ki nou ti annan pour lezot dimoun. Dan Lasanble, sa bann letan, ou pa ti pou ale pour al fer sinema. Ou pa ti pou ale pour al dir sa ki ou anvi. Dan Lasanble, ler nou ti ale, akoz nou ti napa leksperyans, nou ti bezwen fer nou resers. Nou ti fer resers pour nou konnen lo bann topik, lo bann size ki nou pe al diskite. Be, pour mwan, sa bann letan, mon'n aprann en kantite. Ler nou fek konmanse, parey mon'n dir, nou pa ti konn nanryen, nou'n aprann. Avek Dezyenm Repiblik, nou'n kontinyen aprann. Trwazyenm Repiblik, nou'n kontinyen aprann. E ozordi, bann dimoun ki'n gete, in konnen ki mannyer Lasanble i deroule. E pli ale, Lasanble i avanse. Vre i avans en kantite, me selman i annan en kantite keksoz ki pour mwan, mon ti a voudre i ti 25 an pase. Madanm Charles i aksepte ki sa enn Lasanble konmela i diferan, me i devret diskit plis size ki annan pour fer avek devlopman pei. Ozordi, nou Lasanble vre i pli vivan, vre i annan plis swadizan transparans, mon pou dir, me selman sa transparans osi i fer en kantite ditor dimoun. Bon, en Lasanble, mwan mon konpran, ou ava diskit en kantite keksoz ki annan pour fer avek pei. Me selman, senpleman, mon pa kontan sa bann problenm personnel ki nou diskite. Mon krwar i tro bokou, i en pti pe tro bokou. Annou get, annou diriz nou ver Lasanble ki pe devlope. Non pa ver en Lasanble ki swadizan i annan plis rankin, plis laenn, ki dimoun ti kapab fer bokou pli byen. Zis pour fer rapel ki SPPF, ki ozordi Parti Lepep, in toultan parti mazoriter ziska dernyen eleksyon kot LDS dan lopozisyon in pran sa plas. E zisteman, pour komemor sa 25 an depi ki Lasanble Trwazyenm Repiblik ti fer son premye sesyon, in annan en legzibisyon ki'n fer kot Lasanble Nasyonal ozordi, Ile du Port. Sa legzibisyon ki pe demontre sizyenm Lasanble Nasyonal ek travay ki zot fer. Tou ti konmans avek en seremoni zis an deor batiman Lasanble Nasyonal. La, Prezidan Larepiblik, Danny Faure, Vis Prezidan Vincent Meriton, bann minis, Speaker Lasanble Nasyonal Nicolas Prea, ansyen Speaker Lasanble Nasyonal Justice Francis McGregor, bann manm Lasanble Nasyonal e lezot envite distenge ti la. Ti osi annan prezans Sekretarya Lasanble Nasyonal. Apre en benediksyon par reprezantan SIFCO, Levek James Wong, ansyen Speaker Justice Francis McGregor ti pran laparol. In dir ki o konmansman ti tre difisil pour konmanse, menm sa i pa regret son parkour avek Lasanble Nasyonal. Today, when I look back at those early years, which at times was nearly or not far from hell, I do not regret my decision. I have a clear conscience. And I felt this was my contribution to nation building, particularly at a crossroads of our political and constitutional history. Speaker sa enn Lasanble, Nicolas Prea, in dir ki sizyenm Lasanble Nasyonal in vwar en gran transformasyon. The Sixth National Assembly has embraced massive transformation, moving to full openness and transparency, involving members of the public in debates and taking on the executive as part of our oversight role. Members are very active on committees and international fora, and of course, very much involved in their respective districts. Bann envite ti apre kapab vizit sa legzibisyon anndan dan batiman Lasanble Nasyonal. Sa i en koleksyon bann travay ki sizyenm Lasanble in fer depi ki in konmans son premye sesyon, Mardi le 27 Septanm 2016. Anviron en an edmi travay ki'n vwar plizyer sanzman dan lalwa. Sa legzibisyon i osi demontre bann diferan komite ki bann manm sa Lasanble Nasyonal in antreprann. I menm annan en legzanp labiyman pour Speaker Lasanble Nasyonal. Apre 25 an, enn bann manm ki ankor pe travay konman en manm Lasanble Nasyonal, sa i dirizan zafer gouvernman, Charles De Comarmond. I dir ki i devret annan en bon balans ant bann manm Lasanble, bann parti politik ek gouvernman. I dir ki konpare avek avan, sa enn Lasanble i annan plis lotonomi e sa i fer ki zot kapab akonpli bokou plis. Ti annan sa kontrol, so to speak. Ozordi nou en pti pe pli diferan, kot nou pe sa lotonomi la. E lontan nou pe demann lotonomi. Non, pa pou kapab donnen. Ou per pa kapab parlman, be ki parlman pou fer? Ou konpran? Ozordi nou ganny sa lotonomi finansyel e administratif, regarde ki pe ganny arive. Ou trouve? So, pour mwan, mon get li dan sa direksyon, e mon annan hope. Mon annan hope ki i pou evolye plis ankor, e son lot bout evolisyon, mwan, pour mwan, se fer pep benefisye through the parliament. Gouvernman ki pou deliver, wi, but the parliament will push. Parlman pou bezwen kontinyen pouse, fer arive. Lo son kote, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, i osi enn bann manm ki ti pe travay dan premye Lasanble. I dir ki oparavan ti annan bokou lobstak dan Lasanble Nasyonal, sirtou pour parti lopozisyon ki ti en minorite sa letan. Avek sizyenm Lasanble, kot keksoz in sanze, i dir ki i annan serten progre. Me selman i en parkour enteresan e mon napa nanryen pour mon regrete, parski mon krwar sa travay ki mon'n fer in ede pour fer Sesel sanze, in ede pour anmenn en meyer latmosfer dan pei. E si ozordi dimoun i kapab debout pour reklanm zot drwa, i annan liberte lekspresyon e tou bann keksoz i bokou pli transparan, ouver, e dimoun pe konnen kwa ki pe arive dan zot pei. Mon krwar ki mon'n fer, mon'n zwe en pti rol dan tou sa la. E mon krwar si letan mon mon sorti dan Lasanble, dimoun i mazinen ki pou dir mon'n fer en kontribisyon dan devlopman mon pei, mon pou en dimoun ki very happy. Zisteman, konman en senbol pour mark sa zour ozordi, logo Lasanble Nasyonal in ganny afise an deor lo sa batiman. Oparavan, ti napa sa logo. E zisteman, demen dan Lasanble Nasyonal, demen Lasanble i repran son travay pour sa semenn. Lo zot progranm travay pou annan prezantasyon rapor Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal lo proze konstriksyon Stad Lanmizik. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, pou osi dan Lasanble pour reponn kestyon Lider Lopozisyon an sa ki konsern sant pour bann zanfan avek problenm disiplin ki sitye Ile Perseverance. Vis Prezidan Vincent Meriton, dan son kapasite konman minis responsab pour lenformasyon, pou reponn kestyon irzan demande par MNA Takamaka Paul Ernesta lo size lakantite travayer ki'n kite kot SBC tou resaman. E Lasanble Nasyonal pou osi debat lo kat prozedlwa, pou osi annan en mosyon anmennen par MNA Baie Ste Anne Churchill Gill. Sesel in partisip dan 20yenm some COMESA bann sef deta ki ti fer dan kapital Lazanbi, Lusaka, le 18 e 19 Zilyet. Size prensipal ki ti ganny diskite kot sa rankont ti ki mannyer pour ranforsi lenfrastriktir e sekirite maritim dan larezyon. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer Barry Faure ti pe ranplas Prezidan Danny Faure kot sa some e i ti pe diriz delegasyon Sesel laba. Sesel in met lanfaz lo lenportans pour kree bann larout maritim e kree bann lakonpannyen bato pour fasilit transportasyon bann komodite ant bann pei manm COMESA. Msye Faure ti dir ki sa a evite ki komodite i fer bann gran larout e i pran plis letan pour ariv dan zot destinasyon. Bann retar ki i dir pa neseser e ki kontribye pour fer pri komodite pli ser e pa konpetitiv. Ziska laprosenn fwa.